Tate pra moi giri kena 10 to 15 minutes slide enika pura mori jaise. Ena hoina ekjon manu boga kurina ekta moi logote ahishe. To ahi kena apni khan pra hosa bi Saitan toh dikhise na dikha nai najane, hoile bi moi kenika Saitan toh hosa pra bi real pra dikhi ase. Viewers, once again, welcome back to my channel. To aji laga video tu koile ekdam moi laga life kenika thakina ahishe, nohole chutu time te kenika hoina ita tak te kenika life thakina ahishe, to olop moi khatar pra sharing kuribole mon jai ase. To apni khan ke sobse age kobole mon ja, kiman jon moi ke ita tak apni khan support, love and support kurina, apni khan saina support kurina ahishe, apni sob ke bi Isor pra bless thaki dibo kurina etu bi koi dia ase. To moi laga life te koile moi chutu time te pra moi tu alag ekta aha laga manu ekta thakishe. Moi ama baba bi nai, aro moi chutu time te moi la baba logote thaki na aha manu ekta thakishe. To moi la baba la koishe koile to, moi la baba to koile puila forefathers time te taikhan kenika kuri kena taikhan etu Isor najani na thaka time te taikhan enika, taikhan prarthana kura ki khan laga kena kobo to moi najane. To kon pata loi kena etu pra hi manu khan ke bi ki khan kuri, nohole manu khan kunba jaga te haraishe, nohoishe koile kunba jaga te kiba ekta hoishe koile, etu pra hi kon pata pra tai khan enika banai na koi thakishe. To etu hisab te ekta line te ene jadu wala nisina, hoile bi jadu wala tu nohoi, baba tu koile tai bhal line te na enika manu ke enika kuri na aha manu ekta thakishe. To moi bi tai ke sai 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 na tai laga enika kuri na moi bi tai laga enika kuri na ahi thakishe. Etu time te ek din tu baba para moi ke ki koishe koile, etu la nakuribi, etu tu moikhan bi etia enika kuri thaka tu etu tu chari dibo. Aro ajikali tu koile sob manu para prarthana kurina Christian ahishe etia tu. Etia tu Christian ahishe, etu tu puila laga time forefathers te cholai na thaka laga cholai ase, etu karne apni khan tu nacholabi de koina moi ke etu ekta koi thakishe. To etu time te koile moikhan chutu thaka laga time te thakishe. Ena kurina ek din tu koile sati moikhan tinjon charjon nisina aro moikhan enika thaka time te, moikhan kheli thaka time te, ek din tu koile moi, moikhan laga ghor bahar te bishi rangkang ase aro pathor pathor te ase, tatu bishi uncha enika thakishe, to majang khan. Tate pra moi giri kena pura adha mora ni, like 10 to 15 minutes slide enika pura moi adha mora hoi jaise, matlab tate saas bi lobo napare, kotha bi olabo napare, kandibole chance hi nai. Ena kurina moi pura adha mora hoi jaise. To enam te baba khan para enika hilai hilai na moi ke enika kurina moi jinda hoina ahishe. To enika kurina enika la kisim kisim moi ke bishi jaga jaga te enika bachai na ase. Moi bishi bodmas laga time thakishe. Etu time para hi moi ke enika Isor para alag moi ke enika morom kurina aha tu moi najane thakishe naki koina ajikali moi hi etu aste aste para na enika bhabna ahi jaise. Ena kurina bi etu piche te bi moi kisim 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 enika dukh khan bishi ahi thakishe. To ketia moi sapna te ki ki khan pa tu koile aro bi hosa hosa hoina olabo enika na, ena kurina ahi thakishe. Ena kurina moi aro bi ek din tu koile moi thik para bimar hoi thakishe. To etu time para, chutu time para moi ene prarthana khan kuri na rati te eneka gumai. Ketia prarthana nakuri, moi ke kiba ekta nisina lage, nohoile ba kiba ekta tu moi ke dikta pai, dukh na eneka thake. Enam te moi prarthana kurina gumaise, etu time te thik moi guma logo logo te ekjon manu boga kurina ekta moi logote ahishe. To ahi kena tai para ki koise koile, "Apni ki bimar hoise, ki hoise?" ena kurina ahishe. To etu time te moi koise, "Moi tu ena ena bimar hoina kobo napare, gao pura enika te bimar hoina ase," koina time te tai para, "Moi ahibi, moi check up kuri dibo, moi sai dibo," koina tai para moi ke koa time te moi koise tai ke, "Apni ke eku poisa dibole bi nai, aro apni moi ke ena sai di kena sa time te bimar enika enika ase, etu laga bimar ase enika apni para moi ke koile bi, moi tu eku tate poisa dibole bi nai, kena kuribo na?" koina moi ena koam te, aro tai para koise, "Moi poisa naloi, manu ke ene moi madad kuribole karne ahi ase, aro apni khan enika dukh thaka khan ke madad kuribo koina manu ke bhal kuri dibo, apni khan ke madad kuribo karne moi ahi ase, etu karne moi eku poisa nalobo, moi sai dibo," koina tai ahina moi ke enika saise, moi ke ena koina tai etu olai na thakishe. Etu piche te he moi bimar tu aste aste para bhal hoise. Enika la kisim kisim moi enika bi pai thakishe. Ena etu piche te bi moi kisim kisim ene bodmas tu ene kuri thake. Kha loa bi kisim kisim khabo. Sati bhai khan logote birale eneka khai thakibo, eneka thaki na. Ena kuri na hi moi 2023-4 para hi moi eneka aste aste para moi eneka moi nijor para attitude change kuribo. Etu tu thik nai. Moi eneka bia te thakishe koile, nohoishe koile eneka Isor para morom kurina thaka najani na moi thakishe naki koina ase para moi eneka change kuribo koina eta tak te moi eneka ahi ase. Etu karne apni khan ke kobole mon ja tu koile, etu para moi kali porsong kuntu moi eneka reaction video khan banai kena etu testimony khan sharing kura laga nohoise koile gospel sharing kura, moi etu khan sai thaki phone te, moi etu khan sai thaka tu, etu khan sa time te koile moi bi aste aste moi laga mon te ekdam mon dangor hoi jai, aro Isor toh hosa ase na koina bhabna ekta ahi na. To ami khan la faith te bishi strong ekta hoi jai. Etu karne apni khan ke bi moi eneka moi videos apni khan ke bi reaction eneka banai di ase. Kali porsong moi bana khan bi koina apni khan ke etu janai di ase. Etu para moi kobole mon howa tu koile, Isor para ami khan ke mata aro ami khan ke morom kura tu janibo lage de. Apni khan laga life te bi eneka testimony thakibo pare, hoile bi apni khan kun kun hoile bi share nokura karne ase. Nohoile nijor la life te, nijor laga te kenika dukh thaki, kenika thaki ase, janibo lage. Aro ajikali tu koile kisim kisim hoi ase, aro Isor para apni khan, ami khan bi Isor para morom kura toh janibo lage de, aro time par nohoke de Isor lote ami khan maaf mangi na aro tai lo jabole ready thakibo lage de koina etu bi koi di ase. Etu karne ami khan jani ase ajikali time bishi nathaka hoise koina. Moi ke ekbar sapna te koa bi etu koise ki time nai, 1.5 hours ase de koina. Poila moi koa nisina eneka ekta koise. Etu karne ami khan bishi manu khan dunia laga bhabna nohoile ba ephale ephale laga enjoy nathaki na ami khan Isor ke biswas thaki na tai ke bisaribo lage de koina ami khan ke short para tu janai di ase. Aji laga moi la testimony koile moi etu short para e koi dibo koina bishi lamba bi koi na thakibo pare. Etu karne moi eneka koi ja major te kiba ekta galti hoi thakile toh ami khan maaf kuri dibi, aro kiman jun etu hosa ase koina ekta bi thakise koile morom para ami khan patak sharing kurina thakibi de koina next part 2 te bi moi patak ami khan ke sharing kuribole kosis kuribo, aro bi baki ase, aro hosa para bi Saitan toh ami khan para bi dikhi dikha nai. Moi kenika Saitan toh hosa para bi rain para dikhi ase, etu khan bi ami khan ke sharing kuri dibo. Etu karne part 2 te etu khan bi kuri dibo. Patak ami khan sai thakibi de koina kiman jun sai kena ahise, ami khan sob ke bi thanks di ase. Aro etia first time sharing kuri ase, moi kobo la bi nakoi thakibo pare, aro nakobo la bi extra bi koi thakibo pare. Etu karne ami khan maaf kuri dibi de koina moi laga short para etu janai di ase. So thank you so much for watching. May God bless you and see you. Hebrew 11:6 te bi ase, etia biswas nathakile Isor ke khushi kuribole naparibo. Kile mane kun Isor osor te ahi, tai jinda ase koi kena biswas kuribole lage, aro kun manu tai ke bisari, tai khan ke inam dibo koina ase.